En el bosque de la Sierra de San Pedro Mártir está conformado principalmente por grupos de árboles llamados pinos, de manera común, y son desde el punto de vista científico del género Pinus. Tenemos la gran suerte de contar con este tipo de bosques que son únicos en México, principalmente porque representan bosques muy antiguos de origen boreal. Esto quiere decir que estas especies llegaron del norte, principalmente entre sus vaivenes de las glaciaciones,